Naanaay ko anak. Naa stranger, ni dool ang stranger. Unya, nag-give siya nimo og lollipop. Lipop imo ni lipop Nahan ka lipop bibi. Nalipop. Lami man ni lipop. Bitin na unan. Ha? Bitin na. Lami na lipop lipop. Amo na bito. Nice toy, gaan ka toy, stranger. Ay, bata, imuha na ni toy Gino. Stranger, give ni mo toy imo na ni Nakuyog ta house. Di. Ngano man? Kuyog ta house? Nice. Naday na kuyog ta na ako nice. Nakapusoy. Alo, ano ni mo ang stranger? Very good ana bantay ka. Pang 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 pang. Oh, ana unday ang stranger basta mo give og ko ano?